Прокопий Афанасьевич Боро 1916 сыллаахха Балаҕаннаах учаастагын Дьүүллээн диэн сиригэр Өрүкүй уола Далаха Ньукулай уонна Дария диэн Сопрунапта диэн ыалга төрөөбүт. Кинини буоллаҕа бу оҕолоро игин абааһыттан куоттара диэн ааттааннар билэр ыалларыгар Дьаакыбылап Силиппиэннээххэ ииттэрэ биэрбиттэр. Бу ыал эрдэ өлөн хааланнар Прокопий Афанасьевич Боро дьонугар төннөн кэлбит. Уонна оттон кини уопсайыттан уопсайынан эдэр эрдэҕиттэн күүстээх-уохтаах ытыы-хатыы оҕо эбит. Онон 1936 сыллаахха Саха сирин комсомолун областааҕы кэмитиэтин сорудаҕынан Алдан сиригэр көмүс хостуур үлэҕэ барбыт. Бу көмүс хостооһунугар кини үс сыл сылдьыбыт уонна онно нууччалары кытта бодоруһан нууччалыы игини үчүгэйдик саҥарар буолан кэлбит эбит. Уонна кэлэн оттон холкуоска үчүгэйдик үлэлээбит, күүһэ-күдэҕэ буолан ханнык баҕар үлэни үчүгэйдик толорор, кыайыгас-хотугас киһи этэ диэн кырдьаҕастар кэпсииллэр этэ. Үс сыл таас чоххустаһынар шахтаҕа забойщигынан сылдьыбыта. Оччотооҕу бу таас чоҕу ол аан маҥнай Алдаҥҥа хостооһуннарыгар биллэн турар оттон шахта курдук оҥостон онон хаһаллар таһаараллар этэ. Тас араҥаны кытта холбуу. Ол онно кини күүстээх-уохтаах буолан бу күннээҕи нуорматын аһары толорор уонна бу икки доҕордоһон сылдьар табаарыс уолаттара биллэн турар ол киһи барыта кини курдук тэтиэнэх сэниэлээх буолбатаҕа чуоккай. Ол олор нуормаларын кытта эрдэ ол сынньатаары табаарыстарын сынньатаары Олор нуормаларын кытта хаһан кээһэр этэ дииллэр. Вот оннуттан ол хаччылаах көмүстээх Алдаҥҥа ол бастакы көмүс да хостонуутугар, ол таас да чохтор чох хостонуутугар бу Сибииртэн араас киһи барыта кэлэн үлэлээбитэ-хамнаабыта дииллэр. Онно холобура суут сокуон хараҕыттан даҕаны уонна бу үрүҥ хамсааһыҥҥын кыттан баран эдэр эрдэхтэринэ кыттан баран онтон ол туора көрүллээн огурдук ити үптээх-харчылаах сиргэ шахтаҕа үлэлии таас чоххомох хостооһунугар кэлбит араас киһи барыта баар буолар дииллэр. Ол онно бу иһэн аһаан айманнахтарына уонна Кимнээх эрэ ким эрэ таҕыстаары гыннахтарына, ону ол бэйэтин уолаттарын, сахаларын, бииргэ үлэлиир дьоннорун олох атаҕастаппат этэ дииллэр. Хайдахтаах даҕаны киһиттэн лаппаакыны холобуру ол дугдуруйааһыҥҥа, иҥиннээһиҥҥэ лаппаакы тугуттан угуттан тутта даҕаны хайдахтаах да киһиттэн ньылбы тардан ылар оннук сэниэлээх киһибит Тыынча 942 сыллаахха МТС-ка үлэлии сылдьан сэриигэ барар бэбиэскэ туппут. Дьонугар сылдьан быраһаайдаһар бокуойа суох быһа оройуоҥҥа киирбит. Дьонугар илдьит хаалларбыт. Быраһаайдаһар түгэн булбатым. Соҕотоҕун барар буолбатахпын. Барбыт киһи барыта өлүө суоҕа. Тыыннаах эргиллэр инибин. Өллөхпүнэ даҕаны сахам норуотун аатын түһэн биэриэм суоҕа. Дьонум, Ытыы-соҥуу олорботуннар. Биир киһи сылдьарын сылдьыам, биир киһи оҥорорун оҥоруом. Үчүгэй буоллахпына, биитэр куһаҕан буоллахпына биирдэ истиэхтэрэ, диэн илдьит хаалларбыт. Кини соҕурулуу арҕааҥҥы фроҥҥа 1942 сыл тохсунньу ый уон күнүгэр биир хабыр хапсыһыы кэмигэр холобура суох хорсун быһыыны көрдөрбүтэ. Өстөөҕү кытта ыстыыгынан хабыр киирсиһиигэ хамандыырын өстөөх булдьатыттан бэйэтин түөһүнэн хаххалаан сырдык тыынын толук ууран туран өлүүттэн быыһаабыта. Прокопий Софронов бу оҥорбут хорсун быһыыта сэрии усталаах туоратын кэмигэр атын биир да саханнан хатыламматаҕа. Онтон өлөртөн быыһаммыт нуучча лейтенана Трифонов Боороо дьонугар суруйбута. Маннык хорсун уолу ииппиккит иһин Ийэ дойду аатыттан дириҥник махтанабын. Кини мин олохпун, бэйэтин тыынын толук ууран, быыһыы сылдьан геройдуу өллө. 1948 сыллаахха Балаҕаннаахха миитин буолбутугар байыаннай таҥастаах эдэр нуучча уола Боро ийэтигэр Даарыйаҕа уолун хорсун быһыытын туһунан сиһилии кэпсээбитэ уонна эмээхсиҥҥэ 1000 харчы биэрбитэ. Мин эһэм Сэмэн Сэмэн Барааны кытта бииргэ төрөөбүттэрэ. Эбээбит эбээбит да эбээбит Дарья Григорьевна 98 сааһыгар 1972 сыллаахха суох буолбута. Кини икки хараҕынан көрбөт этэ. Мин ийэбэр этээхтиирэ, оҕолорбун сүтэрбит аһыыбыттан икки хараҕа суох буолаахтаатым диирэ. Онон эн олоххор ыарахаттары көрсүөххүн көрүстэххинэ ытаабат-соҥообот буол диирэ. Олус сымнаҕас, эйэҕэс майгылааҕа этэ эбэбит. Мин ийэм Анна Семеновна эбээ Дария Борокуоппай баара үлэһитин көрөн кэпсии сөҕөн кэпсииллэр этэ. Алта да алта иэннээх дьиэни баара хампа алааһыттан санныгар сүгэн аҕалан туруорбутун кинилэр ордук чорботон кэпсииллэрэ. Ити биэрэстэттэн ордук сиргэ баар дьиэни икки күн иһигэр тутан маһаны бүтэрбит. Дьэ ол дьэ ол дьиэ билигин даҕаны биһиги дьиэбитигэр салҕанан өйдөбүнньүк буолан турар. Бу бэкийэ туһунан мин дьонум кэпсииллэринэн, сүүрбэччитэ оҕоломмут уонна үс эрэ оҕону тутан хаалбыт дииллэрэ. Кини наһаа ытыктыыр этилэр, ол иһин кини ытыктыылларын бэлиэтинэн ол кинини эбээкийэ диэн ытыктаан ааттыыллара буолар. Кырдьык мин ол кини аатын даҕаны билбэт этим. Арай бэһис, алтыс кылаас кэнниттэн быһыылаах дьонум аны Намҥа көһөн кэлэн Намҥа олорбуттара. Ол Намҥа олоро сылдьаараммыт ураһалаах ынараа өттүгэр бараммыт балаҕаннаах диэки бараммыт отонноотубут. Отонноон кэлэн иһээрэммит ураһалаах ха киириигэ хаҥас өттүгэр киһи уҥуохтара тураллар. Онно эдьиийим биир киһи уҥуоҕун аттыгар кэлэн олорон табахтаата. Ол табахтыырыгар өйдөөн көрбүтүм, арай киһи уҥуоҕун харайыгар Даарыйа диэн суруктаах эбит. Онуоха мин ыйыттым, эбэ эдьиий бу кимий диэтим. Онуоха эттэ, ээ бу эбээкийэ дии, Даарыйа диэн ааттаах диэтэ. Инньэ гынаммын мин бу Хопронова Дарья диэн эбээкийэ буоларын дьэ аатын дьэ онно билбитим. Ийэ сирин туһугар саха омук сириттэн Соппуруонап патриот сурахтара аатырда. Мохсоҕоллуур көтөрүм уйакатын көмүскээн уордайарын кэриэтэ бастыҥ ыччат бооро кырыылардаах ыстыыга кырыыс фашист түөстэрин кырдырҕаччы анньара. Им балай да буоллар илэ көрдө өстөөх саатын бүөлүү туран биэрбитин харыстаабата сытыы буулдьа. Өстөөх ыстыык саатыгар тымныы сирим ыччата ийэ сирин иннигэр хорсун уоллуу оҕуттум. Үтүө бооро сураҕа үйэ тухары барыаҕа, аата-суола кэнэҕэс айхаллана ахтыллыа. Уонна уонунан сылларга Россия оборонатын министиэристибэтигэр хорук ыыталаан, Шойгуттан икки төгүл төттөрү туох хатаммат геройга түһэрэн оннук докуменнары оҥорон ыыппыппыт. Биһиги холобура Ороһу нэһилиэгин дьаһалтата, табаарыстарым оннук күбэлэһэммит онтон аккаас ылан олорбут. Тоҕо диэтэххэ, дакаастыыр документ суох. Ити 42 сыл хаҕатыгар буолан хотторуу кэмэ буолан, хотторон иһэр чугуйуу кэмэ буолан, немецтэр ити чаас тугун ыстаабын докуменын барытын ата ити ыстаабын ылан документ барыгаттан награждение түсүбүттэ буоллаҕына ол умайан сүтэн онон дакаастыбала суох буоламмыт киһибит ити туох геройду быһыытынан руокка биллибитэ окомманты этэппитим курдук герой даҕаны ханык да уордьан да мэтээл да суох тиксибэтэх. 1944 сыл сайыныгар суруйааччы Михаил Тимофеев Терешкин диэн хараҕынан көрбөт киһи кэргэнэ сирдээн тэлиэгэлээх оҕуһунан балаҕаннаахха Боороо дьонугар кэлэ сылдьыбыт уонна «Подвиг пехотинца Софронова» диэн балладаны суруйбута. Кыайыы бүһүн сыла туолуутугар аатын үйэтитээри төрөөбүт сиригэр Балааннаахха олохтоох дьаһалтаҕа баһылыгынан үлэлии олорон Прокопьев Александр Трофимович сүүрэн-көтөн мрамор бүүһү туруортарбыта. Саха худуоһунньуга Кривошапкин «Подвиг рядового Софронова» диэн хартыынаны уруһуйдаабыта. Балаҕаннаах биир улахан уулуссата хамандыырын өлүүттэн быыһаабыт саха саллаатын Софронов аатын чиэстээхтик сүгэр. Онтон 1987 сыл кулун тутар ыйга оччолорго Совет председателинэн үлэлээн олорбут Дмитрий Федосеевич Наумов уонна Нам орто оскуолатын учуутала Саргылана Петровна Наумова салайыыларынан Прокопий Софронов аатын сүгэр пионерскай этэрээт баран Аҕа дойдуну көмүскээбит буойуннар албан аат ыллыктарынан диэн хайысханнан Боороо көмүллэ сытар сиригэр сибэкки ууран кэлбиттэр. Эр санаалаах саллааппыт хорсун быһыытын Москва радиотыгар 1942 сыллаахха олунньу ыйга Саха Данката диэн радиокомпозицияны бэлэмнээн бүтүн Сэбиэскэй Союз үрдүнэн биллэрбитэ. Подвиг комсомольца Сафронова. Юго-Западный фронт 15 февраля. Энская часть получила приказ о наступлении. Первым ринулся в бой комсомолец Сафронов. В пылу сражения он заметил, что немец в упор нацелился в командира. Сафронов в мгновение ока подбежал к немцу и своей грудью заслонира. Грянул выстрел. Герой упал, сраженный вражеской пулей, отдав жизнь за Родину. Уохтаах модун санаалаах саха саллаатын Прокопий Софроновы Боороону Аҕа дойдуну көмүскүүр уодаһыннаах сэриигэ кыайан-хотон, өрөгөйө үрдүүрүн туһугар сырдык тыынын биэрбит улуу буойун сырдык аатын үйэтитиэх. Кэлэр көлүөнэҕэ холобур туттан, кини үрдүк аатын уос номох оҥостон кэнчээри ыччакка тириэрдиэх тустаахпыт.